Conas tá cuasaí a chóirde fáilte igi roisteach go dtí leabhar-mheas an Luain lumsa ó an P ó marchu agus an leabhar a bheith go bheas. A going inniu ná an ceann ortha seo Fonn Níos Fiach le Pádraig ua Maoileoin agus círíoch a daoinech ba Pádraig ua Maoileoin a bhí an chárta agus a cha an chud is mód a héilim le clia agus scríg sé cúpla leabhar bríd a bhain agus ceann eile na háir ó thuaig sin gur sais uorscéil ní uorscéil atá is contas sais taistil / ólis starúil agus seanachas faoi chur go ghaoine agus túair mé beagán den chuirsí sé ar gúil an leabhar uorscéilí fille folklórí astrathóir agurthóir agus racán túair a bheith Pádraig ua Maoileoin agus caiithú a bheith i do léach agus i do cheartar ceart a bheith a racán túair. Agus an leabhar seo is legan nua tá chuir amach ag leabhar braic agus doir níor mór an cloiste gom faoin leabhar bhíon tedal arólas gom nó bhíon tedal cloiste gom agus bhí cloiste gom gur leabhar éiscríomh Pádraig ua Maoileoin tá bríd a bhain léite gom haann sé lo ní don gur sé ó réibhlódach cé méidir gur ferbert é ar an liftíocht réigiúnach ach túair mé cuara an leabhar seo agus ordaíonn sé an ceisina spéisiúil agus míonn sin na fána gur fáiltíoch an leabhar seo den darathóir nó an legan ortha seo. I bros glán snitte insíonn an tuairscéil gearr seo scéal an ir atá thomáint ag an ocras chun seilgin over san na heilig ach má sé an gorta a churann seán vicil amach thart neachta an tléimh im líonta deireadh an chuirta bóid. Dúir mar atá an gura éalach a leanúint bhí den gháilte ige gahan an teigh seo chun léachas. Ba í seo an leabhar a bansa a chuid leis an úidir féin agus cé go gcuirtar a gcomparáid le Classic Hemingway, The Old Man of the Sea agus le Moby Dick Herman Melville is sáúla go mór fada mar leabhar í seo. Is dána an té a dearach é sin faoi The Old Man of the Sea is sáúla go mór fada mar leabhar í seo a bhaid sé sin fear níos sé sin fear. Tá sé go máin agus beidir go sé anmha ach ní dánig pefa sin rá faoi mór an leabhar nechar is sáúla go mór fada ná The Old Man in the Sea. Sacrilege bheith an sin dar lom taíon Hemingway go mór lom. Ach níag sin tá sé anna bha. Thosig mé uaireanta agus is manam uaireanta seo contas thuirt ar conas mar léim na leabhar seo. So beidir sé bhíohin ar ag an léas beidir fihan ó trocalána agus legus weime agus an sin ar fácín teile fiochas a ríiste agus thosaíos á léamh tuisgur litríocht eile ó chiaí agus ó ar daoinech a léamh gom agus an uair seo haann sé thar cían dom. Tá na cabalí gearr agus tá sin annach chearach ar fad mar sin agus seo rud tá annach chearach mula ionintach de scrínar. Má heasting webs go léad daoine do leabhar tá na cabalí gearr cílinn sin gur féile daoine léamh agus iad gáil té ar mad nó agus iad ar an mos nó agus i sus nó denóid an seo nó cuaidóm an siúd nó cuaide nóid agus bíonn an cabal a chuirdíal agus is éad ar lehéin an chabadal ach tá lán an leabhar agus lecha sé trí nó ceir cligart cabadal le léamh agus uaireanta fágann sé sin nach léonn tú an chabadal nó nach léonn tú an éachrané mar níor ilann tú ar an leabhar tá dearma déanta go cad a tórliú sa rud mar sin is éad ar letá san na cabalí. A cad a thlíonn sa scéal seo is scéal an dasatán. Tá sé chuirigh sé beidir scéalta teáin Vic Fahúna i gcuoine chula agus cúpla ceann eile leis. nó beidir fiú an tuairscélín garad sin le tac le ó tuairis go bheith. Ríist uairscéal novelle do réire cinálín garad ach ansnite prós an das. Fonn Níos Fiach i dtéar an seanachil agus nuair bhuailinn an tuchras seán vicil agus a heileach ó caiig sé siftú dar réir. I bhucail an scríóir tá Maoileoin nach marin gailú le déanaí. Bhí báir furdafachta mar eilíonn tuairpín baint amach i Pádraig ua Maoileoin san uairscéil seo. Agus go bunas an rud atá a tharlaíonn san tá guria agus fecinn sé an guria seo agus tá an gcuirta cinál tag ar an mbaile. An duine se an príomhcharachtar seán vicil bíonn sé a cuairtú rudaí éadáile hagann straach ar an trá agus bíonn sé sásta déagsúlaíanamh le bí áil agus buailinn an dúchan na fataí sa cheantar
agus an sin bíon blian an nach ruúig acu ach tá íoscrocht acu is do rudí éagsúil ach tá gioria mór grí sa cheantar agus tá sé clistein ó tá sí clisteir mar mu amach sa scéil an chalín rua thugann siad arthaí agus de réir chéile seiftíonn sé bhealach le teachsús agus fíocha dhéanamh ar an gníoria seo agus tá anna go dam faoi anmhethe agus bhí nádar na anmhethe beidir go sé í scéalta líon í leharta dúil i gcuoine do gine nó scéalta an bhí bhúna faoine capil agus na tuiscint dúna capil ach tá an scéal an agus tá sealaigh mhór ag deire an leabhar agus tá an cuid sin den scéal anna sáúil ar fad tá an tanga an sever an tá focail chanúnach a golóir ann nachmeach ar bhór an gcuid léine sa lá tá Luain ach ní dóilm go núsáiltear iad ar bhealach éigen a chuir gas don léthóireacht ach tá focail an tá focail golóir an beidir nar higus sail chearnach focail amhaint le feirmeoireacht agus le handbhethe agus le pleandaí agus le hiascaireacht ach tuigeann tú cinál tuigeann tú wethú cad é atá gceist le pastócha ach tá scéal anna snasta tá sé annéad a tagann sé le chéile go háling tá cúpla charachtar sais ulgáin agus tá rud éigen beidir leis an blota sin tá cad an dó breanaí be agus tá charachtar tá seirbhíiseach nó cléireach nó maidirín leithí ige sin cad an dó siúd éis freálaí agus bíon freálaí a freiháilt ar bhréanaí agus ní tá na leige líothe ag breanaí agus ní dhélann siad an aglis tá severas mór aige agus ní bhíon ochras mar a bhíon ar gatainna eile ach tá rud éigen an sin ag dear an scéil sin ní is agam an sin ceapan go bhfuil hí an chuidóir den scéil sin a réiteach ar bhealach níos sásúla nó níos néata ach is in íag sin nílann sin ach ainmh hardamh beag ar an leabhar tá na cabdalí garid tá siad snasta tá siad go háling tá an chuirsís tá rómánsúlacht agus lime a bhaint leis an bros an chumparáid sin le Old Man in the Sea sin go sin sláán ar bhealach tá an prós chuireh sé beidir Hemingway a gcuoine dit cé go bhfuil níos mó adiachtaí in úsáid agus beidir go na habartaí níos fuide in áitina ach fós tá an chuirsís tá lime ára baint leis an chuirsís ach níor higus is cínta go mé an leabhar seo ar leabhar na nuairscéalta go agus fargum as seoach níor higus stoir a bheith sé ann níor a bhníir sin caiinte faoi so sin an fáil ghlacha meisgur bharrtaigh leabhar brace a chur mach ríist tá sé anna bhacht tá sé anna háúil ar fad tá sé anna gardant éasca glóir le léamh tá focail dhheachar an is dócha ach níl céad fithe lehanachán tá na lehannig meastar a beag tá na cabdalí anna garid mar sin ceiríonn sé go mór leis an léthireacht an snasta an tainimh fán níos fiach bhfuil go mór